Seolthaí an tnaithid mhór a géad leabhar dátheangach do Feirste, Cailín Sinséir Bhéal Feirste an deireadh seachtaine seo. Leabhar nolagúil i ngéalaigh agus i méarla atá an, agus thugann tuidir cuairt ar Ghaelscoil na bhfál leis an leabhar a thaispint daofa agus le ceardlan leithreachta a dhéanamh lá. Scríobh mé an leabhar seo inis a méarla amháin, ach nuair a tháinig an táid mhór é, thíl siad gur ceart aistrithan a dhéanamh air. Mar tá agat tá an gaeilge ag Ghaelscoil inis a Bhéal Feirste. Sí Anya ní Glynn a rinn an taistrachan ar an leabhar seo, agus Andrew Whitson nó Mr. Ando a rinn an Alín. Mar sin chomh maith leis an cheardlan leithreachta, bhí deisig na daltaí líneacht a dhéanamh le Mr. Ando fásta. Tháinig an tuidir isteach agus bhí scéaltaíocht agus Alín an. Tá an leabhar seo faoi Cailín Sinséir a hen ar tuaist a thart faoi Bhéal Feirste. Rinmuid Victor don Cailín Sinséir chuidí Mr. Ando linn bhí sé soltmhar. Seolthar an leabhar seo go hifigiúil ag Bhéal Feirste ag altar le me gada mó féach de dónaí, agus bé páistí Bhéal Feirste agus páistí ar fud na tíre ag súil go mór lena leo. Kathryn Nuacht Cúla4, Bhéal Feirste.